Irang niat kimbiye alanganga. Amen. Igpami tsukabanwami sambanin lagyum. Datang kay kaming kayarian mo, may pamintuan lumo, kahit sulit, antibanwa. Inka kanan mi kingaldo aldo ibiyem kaya kami kingaldo ngeni. Ampon yung batawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Antim pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga em kaya paisawal kintukso ng ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Tapo Maria, may mga king grasya, ang kining Diyos at tsukeka. Wang kakarin sa blang babayin, manya panamanin bungan ng hatyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Tapo Maria, may mga king grasya, ang kining Diyos at tsukeka. Wang kakarin sa blang babayin, manya panamanin bungan ng hatyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Tapo Maria, may mga king grasya, ang kining Diyos at tsukeka. Wang kakarin sa blang babayin, manya panamanin bungan ng hatyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay kingig pa, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alananga. Amen. Misterios kin ligaya. Imo mo ng misterios, ipang subli ng Mebye Jesus, igpamit yung kabanwam sambanin lagyo mo. Datang kay kaming kayarian pamintuan lumukit, sulit antibanwa. Inka kanan mi king aldo ibiyem kaya kami king aldo ngeni. Ampon patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Antim pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga em kaya paisawol kintukso nang ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, may mga king grasya ang Diyos sa tsukeka. Nung kakarin sa blang babayin, manya panamanin bungan ng hatyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mga king grasya ang Diyos sa tsukeka. Nung kakarin sa blang babayin, manya panamanin bungan ng hatyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mga king grasya ang Diyos sa tsukeka. Nung kakarin sa blang babayin, manya panamanin bunga ng hatyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mga king grasya ang Diyos sa tsukeka. Nung kakarin sa blang babayin, manya panamanin bunga ng hatyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mga king grasya ang Diyos sa tsukeka. Nung kakarin sa blang babayin, manya panamanin bunga ng hatyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mga king grasya ang Diyos sa tsukeka. Nung kakarin sa blang babayin, manya panamanin bunga ng hatyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mga king grasya ang Diyos sa tsukeka. Nung kakarin sa blang babayin, manya panamanin bunga ng hatyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mga king grasya ang Diyos sa tsukeka. Nung kakarin sa blang babayin, manya panamanin bunga ng hatyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mga king grasya ang Diyos sa tsukeka. Nung kakarin sa blang babayin, manya panamanin bunga ng hatyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mga king grasya ang Diyos sa tsukeka. Nung kakarin sa blang babayin, manya panamanin bunga ng hatyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Ligay Amen. king pa, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king hapining impyerno. Yuli mo ligaya, banwari sa blang kaladwa. Lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Aligayan San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami.
San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Birhen de Lourdes, Ipanalangin mo kami. Patulan ming Isus sa Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ang kadwang misteryos King Ligaya, yung pangaligtas na banwang Hesu Kristo, igpami. Igpami at ikabanwa mi sambanya ilagyo mo datang kay kaming kayarian mo. Mi pamintuan ilub mo kay tisulip anti banwa. Ang kakanan may kingaldoldo, biyam kaya kami kingaldong yan po yung patawan mo kaya kami risala mi kaya. Antim pamatawad mi, kare mi kasalak kaya kami, mga yung kaya paisaul kintukso. Nunay kabos mo kami kasablang marok amin. Bapu Maria, mit mo kaking grasya yung ginon Diyos at tsukeka. Nuang ka rin sa blang babay at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kami keng makasalanan ngayon yung pangking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya yung ginon Diyos at tsukeka. Nuang ka rin sa blang babay at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kami keng makasalanan ngayon yung pangking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya yung ginon Diyos at tsukeka. Nuang ka rin sa blang babay at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kami keng makasalanan ngayon yung pangking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya yung ginon Diyos at tsukeka. Nuang ka rin sa blang babay at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kami keng makasalanan ngayon yung pangking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya yung ginon Diyos at tsukeka. Nuang ka rin sa blang babay at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kami keng makasalanan ngayon yung pangking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya yung ginon Diyos at tsukeka. Nuang ka rin sa blang babay at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kami keng makasalanan ngayon yung pangking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya yung ginon Diyos at tsukeka. Nuang ka rin sa blang babay at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kami keng makasalanan ngayon yung pangking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya yung ginon Diyos at tsukeka. Nuang ka rin sa blang babay at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kami keng makasalanan ngayon yung pangking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya yung ginon Diyos at tsukeka. Nuang ka rin sa blang babay at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kami keng makasalanan ngayon yung pangking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya yung ginon Diyos at tsukeka. Nuang ka rin sa blang babay at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kami keng makasalanan ngayon yung pangking oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. Timayin sa diyanan ligaya, ibating kamumulan ngayon at kapilan man manggaman king alang amin. O Jesus ko, patawan mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo ligaya banor, isablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Aligayan San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Apple Lourdes, Ipanalangin mo kami. Patulan namin Jesus, Imaya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ang katlong misteryos, kiligaya, impamanipanin banal Espiritu, karing apostol at kang Maria. Igpami at yukaban samba ni lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo. Ipamintuan lub mo kaya tisulip antibanwa. Yung kakanan mi, king aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngini. Puan patawad mo kaya kami king sala mi kaya ka. Anti pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga em kaya pa'y Saul kintukso na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno aking grasya, ang Diyos sa tsukeka. Nuang kakarin sa blang babay, nuang niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno aking grasya, ang Diyos sa tsukeka.
Nuang kakarin sa blang babayin, manya pa naman imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may no aking grasya, inginong Diyos at tsikeka. Nuang kakarin sa blang babayin, manya pa naman imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may no aking grasya, inginong Diyos at tsikeka. Nuang kakarin sa blang babayin, manya pa naman imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may no aking grasya, inginong Diyos at tsikeka. Nuang kakarin sa blang babayin, manya pa naman imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may no aking grasya, inginong Diyos at tsikeka. Nuang kakarin sa blang babayin, manya pa naman imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may no aking grasya, inginong Diyos at tsikeka. Nuang kakarin sa blang babayin, manya pa naman imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may no aking grasya, inginong Diyos at tsikeka. Nuang kakarin sa blang babayin, manya pa naman imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may no aking grasya, inginong Diyos at tsikeka. Nuang kakarin sa blang babayin, manya pa naman imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may no aking grasya, inginong Diyos at tsikeka. Nuang kakarin sa blang babayin, manya pa naman imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpaking anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alananga. Amen. O O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo ligay banwar sa blang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Maligayan San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Apon Santo Lourdes. Ipanalangin mo kami. Kapat ang misterios, King Ligaya, ing pangadala na banwa ding Anghel ang Birhen Maria Kaladwa at Katawan. Ipamit Ipamit ka ba no, misambanyay lagyo mo datang kay kaming kayarian mo, mi pamintuan ni lob mo kay tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiyam kay kami king Aldong, yan po yung patawad mo kay kami rin sala mi kay ka. Anting pamatawad mi, karang mi kasala kay kami, mga im kay paisal, kintuk sigabos mo kami sablang marok amin. Bapo Mariamit mo kaking grasya, yung kinon Diyos at tsukeka. Nuwang kakarin sa blang babay, at nuwan niya pa naman imbunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon yan po ang king oras ning kamatayan mi amin. Bapo Mariamit mo kaking grasya, yung kinon Diyos at tsukeka. Nuwang kakarin sa blang babay, at nuwan niya pa naman imbunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon yan po ang king oras ning kamatayan mi amin. Bapo Mariamit mo kaking grasya, yung kinon Diyos at tsukeka. Nuwang kakarin sa blang babay, at nuwan niya pa naman imbunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon yan po ang king oras ning kamatayan mi amin. Bapo Mariamit mo kaking grasya, yung kinon Diyos at tsukeka. Nuwang kakarin sa blang babay, at nuwan niya pa naman imbunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon yan po ang king oras ning kamatayan mi amin. Bapo Mariamit mo kaking grasya, yung kinon Diyos at tsukeka. Nuwang kakarin sa blang babay, at nuwan niya pa naman imbunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon yan po ang king oras ning kamatayan mi amin. Bapo Mariamit mo kaking grasya, yung kinon Diyos at tsukeka.
Nuang kakanin sablang babay at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon ang pangking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka. Nuang kakarin sablang babay at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon ang pangking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka. Nuang kakarin sablang babay at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon ang pangking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka. Nuang kakarin sablang babay at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon ang pangking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka. Nuang kakarin sablang babay at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Ligay king ikpa, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilanman manggamang king elananga. O O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo ligaya banori sa blang kaladwa. Lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo. Virgen de los Remedios, Panalangin mo kami. Ligayan San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo Apon kami. Lourdes, Ipanalangin mo kami. Patulunan mi Jesus, Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ang kalimang misterios, kinligaya, yung pangakorona na banwa, ng Birhen Maria, anting reyna ning banwa at tiyato. Igpamit yung kabanwa misamban in lagyo mo. Datang kay kaming kayarian mo, pamintuan lumukit sulip Yung antibanwa. kakanan mi king aldoldo, ibiyam kaya kami king aldong ini. Ang puani patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga em kaya paisawal kin tukso na naikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit no aking grasya, ang ganin Diyos at tsukeka. Nuang kakarin sa blang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit no aking grasya, ang ganin Diyos at tsukeka. Nuang kakarin sa blang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit no aking grasya, ang ganin Diyos at tsukeka. Nuang kakarin sa blang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit no aking grasya, ang ganin Diyos at tsukeka. Nuang kakarin sa blang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit no aking grasya, ang ganin Diyos at tsukeka. Nuang kakarin sa blang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, man manggamang king elananga. Amen. O O Jesus Jesus ko, ko, patawaran mo ring kasalanan, miligtas mo kami king apining impyerno, yuli mo ligaya banuari sa blang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo. Virgen de los Remedios, Sinduning Kapaldanan, Panalangin mo San kami. Jose, Ipanalangin po kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Apong Virgen de Lourdes, Ipanalangin mo Aligan kami. ming Jesusing Maya Papastol. Pakaluluan mo Biray kami. ka pong kalinis-linisan na niya bayo ka mga anak. Ipanalangin mo kami. Papo Maria, mit making grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakasablang babay, nuwang niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Biray ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan ng mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakasablang babay, nuwang niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Biray ka Amen. pong kalinis-linisan na niyang kaibat mo ng mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakasablang babay, nuwang niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan,
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Tigay Amen. king king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman manggamang king alananga. Bapurina, indong mama kalulubi ang ponyo mo. Mga panaligan mi, bapurina, iking ausan mi, iking pepalakwana ng anak ng Eva. Iking pangis nawanan ming malalam, daralong keng mga tatangis keniking kananing loa. Nga mo nawari, patulunan mi, baliktan mo kami karing mata mga pamakalulo. Ang podong mapupus na yung pangalakom ket isulip. Ipakit me kaya kami aso sa buwang masampat, tingatyan mo. O malugodo mo pa makalulo, Santa Maria Birhen na mayo mo. Ipanalain mo kami o Santang Induning Diyos. Bami nga pa tuliran na bang nanimpenga ako ng Kristo ang ginutang. Diyos yung malugod, ang patkimbugtong mga anak, kibiyan at kamatayan at pakasabli ng mebe, pekiabutan ng may pagkalam kaya kami, nga blasing bela nangga. Taptan mo sa po, king uli ng pamigaga na kami, karing misteryos, ning kasanto-santo sa Rosaryo ng Birhen Maria, at tuldad ming kalamnan datlaid ming akamtanim pangako ro, king uli na mo rin Kristo ang ginumi. Amen. Gunig pa ang po ng anak, po ng Espiritu Santo. Amen. Virhen ning Lourdes. Kilig pampo ning anak, kampo ning banal na Espiritu. Amen. Pamanisi. Ginukong sa Kristo, Diyos sampung taong tuto. Makirapat igpa at menat buska ko. Bukod kong sa salpantayanan, panaligan palsintan lakwas, king sablang nano. Makasiklawd ko po king harapaning kasanto-santo sa napanga Diyos mo. Yawad ko pong patawad ing kabilang kapanalangsangan ng pon kailan kapasalamatan. Depatan ko po keka, akikilala ko Ginoo, ku king tulid dapal arapat mo, inya lalapit ko keka, kasaup na ning malugod mong indo, at adwan ko, king kapamilatan niya, mamilatan niya sa kako, bakong apakarasan ning kapatawaran king alangang kasalanan ko, at isasakwil ko king mabilog kong puso, layon tatanto kong matibe, aena miyuman mi kasala king kasaupanan ning kekang malagrasya. Yan nasa. Panalangin pa ka dyan, Aldoldo. O kalinis-linisan na Maria, kasanto-santusan na Birhen ng Lourdes, pag nasan kaya pong daptan ing banalan novena, king lalong kalausan na loob at lumapit at kayausan, adepatan ko karing hanggang anak mo, ape waga mo kang Bernardita. Hindi ko po makasiklod karing bitis mo, bakong pakiramdaman, tingiran at siwala mo, ipakilala mo naman ning hanggang kamastilan ko, at yadwan ko ing malugod mong kalingapan. Emo ko po sa isakwil o hendo ko, king basta't matya kung mga tuliran pakiramdaman mo. Tingiran mo ing kay kasisyan at daraptan ko. Apauli ning pangayo ngat kuking malugod a puso mo at pamibayo king alasan ning kasanto-santo sa anak mo. Pakiramdaman mo po sana ing aklis ko at marapal sumawap ka na ako kabaniting banala novena. Tatanto kong linisan king kaladwa ko at masikanan at pamamilatan apakirasan ko ing aduan king Diyos ampuan ka sa pasalamatan ang gankalam at tinggap ko lalong-lalo na ing may kapauli kaniting. Kawulong Aldo, sukat ping alala na ning pangalto na ning danum ketang milagrong sibol, migbulalang sasaliksik ditak-ditak, alasa mahalataman, saka na sinubol, masaluksok, ing alangang gantok ng anggaking manikwakang maigit dinalan alibo,
litro. Bang aldo kaniti danum no ing pamanalangin. Kami nistila ning parati inya mababating maralas ing grasya ampon ing kalam. Ayadwan tamo king Ginu at king kasantu-santusan na Virhen. At emiyabe kaya katamo nune ing maulit-ulit at makaparating pamanyawad ing grasyang tatanggapanan ning tao. Antimo ing milagrosang sibol, ing marahil makararagling mibayong asal, inya makayampang iting sabi na ning minuman. Eya biglang makapagsanto, antimo naman ninuman ing eya naman biglang dewakan ing ginutang Diyos. Harapaning pinking kislap o oras, binyena ing grasya no, kararagliting mibayo ampon ing karelang keraklan pagkalaman agpangking kasaupan tamo asukat tamong ipakilala king dapat antimo ing Dios pagkaluba nakatamo rin kaniting grasyo king eta mga pangaintuliran ulit-ulitan lang pasalamata rin kahalam na pakalulu kariting aldo may labas nung anti karakal in pamanga sala ta at kaisipan may katapilan nakatamo tininig a puso ning Dios malyari-waring magmaklak-maklakan tapa at eta na miyuling lumapit king kayawsano metong yang sibul amit mong grasyo nga kakita mo king Santissimo Sacramento, yung panibatanan ning anggang sampat at manibat king kakatas-katasan na wastyo, hanggang manyabi kaya katamo. Lumapit ko ngan kanako, lumapit pin kaniting sibol nyo, divinong sinto, batang apat daing kawa tamo, bisang makyagom king Diyos. Pigyo naman tayo iting mebasa at aduan taming balang iting grasyang pagnasan tamong kamtan kaniting novena. Salese, itang danom king kamumulan, bagya-bagya pa mo sisibol ketang gabon, miraragdag ang king meging sibol yang masaluso, ding pabilang a tao, miyag lang king lihim titigatig na uning pusura, misundulang miminum kaniting danom, at ang gararing salunan, bibilang danang kumayap ding mas may ngasabing makadiyos, medikos, kabud amad mandilo ka rin, kararaglirang kakayap kaniting makapagmulalang mayayakit, ing pamagdevotion, masikan mi kakalat at ding may malayan king agyang pagawa pepawaga karela malagwang senyorang pepakit karela nung ninuya sinalpan tayo da king epin aliwan nuno ing induning Diyos Bernardita pagnasana mang mororok buring abalo nung nino kaya ing magmulang senyora inya kaniting pakikita ni ketang adwa yang pulot 5 ning Marso, ang timorin naman ing sadya, makapatulog yang matindag aslag, aalang kaparaking kalam ampong timtiman. Pengangasan ning kitnan nga na, ginuko, malyari ng sabyan kanako, ning kamalayan yu, nino ikayo, at nung nano ing lagyuyo. Ing virhen kanita tiniman niya, dapat may kibat kaniting ikit alugod, Bernardita. Mialulag, yang minunam kinutang o ginuko, malyari yung sabyan kanako ing lagyuyo, datang aslag, makapatulog king virhen miraragdagla. Ang timo nanuwaring pakilala, miragdag naman ing tula at dapat may kibat. Bernardita king pangat tingangas at nakitang metangal ala legwan, aikit na. Digdagan na itang kayadwanana,
layo na ginggas na king katlong ukdo, ingamano. Ginoo ko, buri kong ipagkalob sabyan ka na ako ing lagyo mo. King agyang mang miulit-ulitan ing kaya duwanana, ing virhen tahimik ya e bobulad, i Bernardita kanita ang timawaring tinayid ninitang lagyong masulak, malusok akapagnasan, minulit yang mengutang king kapat aokdo at ngana. O Ginoo ko, panigapuko po, buri kong ilugod sabyan ka na ako ing alagyo mo, lagyuyo. Kanitan tauling kaya duwanana, ing virhen biklat no ring gamat at gamat ng wanan, ketang kwintas na. Sa kano inaklat at didong detang takdena. Ang timawaring ipawaga kaniting ing enanong kalam at ikalat na ketang metong luwad. At sa kano tinas dinggamat na, lalo na't ginggas king pasabing kapasalamatan ining amano, ako ing Immaculada Concepcion. Panalangin king Aldo iti, o kalinis-linisan na Maria, ang tiningibat king kamumuan, akislap apangapalyari mo, malago kang alang kapara, ampuan ing alang dit mandungis, ipagpakyabutan mo naman sapo kakuing kalinisan ning kaladwa, katawan at milakosang, wasan ing hanggang sala ko, bakong mga intulid lumapit king Santissimo Sacramento, ninuya man ing mawa agad ng pamanintunan, lapitan ing danum ban mapatdaing kayang kawa, no. Inipong kaladwa ko mauyang tatanto, lumapit kaniting Santissimo Sacramento, ning kalam ning sinta, pakyabutan sa po Virhen ng kasantusan-tusan, ing grasyo king pamanenggap mo ko, bukos na ako sana mikawang kapilan man, kening kaladwa ko, uli ning alang yuko, Jesus ababiya ko, kanuwanan ko ang pantula ko, kumalyaring miye at dumato na lob, ang sablang makakayap ka ko, yaing pagnasan ko, ulit-ulitan lalapit ko po keko at puriyan kangeni kaniting makatuking Bapo Maria. Bapo Maria met mo kaking grasyang ginong Diyos at yukeko. Nuwan ka karing sablang babay at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mo kami, O Virhen ning Lourdes. Panalangin mo kami. Panalangin mo kami. Bapo Maria, met mo kaking grasyang ginong Diyos at yukeko. Nuwan ka karing sablang babay at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virhen ning Lourdes. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, met mo kaking grasyang ginong Diyos at yukeko. Nuwan ka karing sablang babay at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mo kami. Panalangin Aldo. Kapigaganakan mo sao, Birhen ning mapamakalulu, Virhen Maria, king kapilan pa man, meramdam, may sabi king anting katawan man, karing bilang amig santong king malmong pamanampon, minyawad ko king kekang sao, paat maniga po king pakalulu mo, ay sakwil mo naman, lingap ako pining pamagnasa kung anting kaniti, kapanaligan durorop ko po keko, o Virhen na indura ring Virhenes, at king agyamang anti kukaklis king bayat kasalanan ko, manggaman ko, manggang ngasa ko po, lalapit ko king malmong arapan, musapo sa sakwil induning Diyos, ing pakalulong kayadwanan ko nune bagus pakramdaman panyampunan damutan am manggaman kapilan. Yanasa. Litanya ning Virhen. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Jesu Kristo pakaluluan mo kami.
Yesu Kristo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Yesu Kristo, pakaramdaman mo kami. Yesu Kristo, pakiramdamin mo kami. Yesu Kristo, pakaramdaman mo kami. Yesu Kristo, pakiramdaman mo kami. Diyos igpabanwa. Pakaluluan mo kami. Diyos na nakatinubos king yato. Pakaluluan mo kami. Diyos Espiritu Santo. Pakaluluan mo kami. Santa Trinidad, metong mukim pa nga Diyos. Pakaluluan mo kami. Berhen na malinis dili ka ring sablang verhenes. Ipanalangin mo kami. Verhen na lang dit mandungis kim pa nga kaglimo. Ipanalangin mo kami. Anak ning sariling linis ning Diyos igpa. Ipanalangin mo kami. Indo ning sariling linis ning Diyos anak. Ipanalangin mo kami. Esposo ning sariling linis ning Espiritu Santo. Ipanalangin mo kami. Templo ning sariling linis ng Sintissimo Trinidad. Ipanalangin mo kami. Larawan ning sariling linis ning kabyasnan ning Diyos. Ipanalangin mo Daid kami. ming sariling linis ning Haring David. Ipanalangin mo kami. Dala na sariling linis sa tuturo kang Jesus. Ipanalangin mo kami. Berhen na sariling linis migwagi mang king manang kasalanan. Ipanalangin mo kami. Rinang sariling linis ning banwang Ponyato. Ipanalangin mo kami. Pasbol ning sariling linis ning Jerusalem banwa. Ipanalangin mo kami. Berhen na sariling linis ning dinunot king buntok ni ning Espiritong salang. Panalangin mo kami. Katiwala ning sariling linis ning Dios ning grasyano. Ipanalangin mo kami. Batuin na sariling linis kindayat malat. Ipanalangin mo kami. Tore sariling linis sa tula na ning matibe ning Santa Iglesia. Ipanalangin mo kami. Rosang sariling linis busal ning soksok. Ipanalangin mo kami. Alimbawa ring sariling linis ang gaking kayapan. Ipanalangin mo kami. Sibol ning sariling linis lalong ganap akapamintuan. Ipanalangin mo kami. Balening sariling linis ning dayat kalinisan. Ipanalangin mo kami. Saslagdang sariling dinis ding angeles. Ipanalangin mo kami. Korona ning sariling linis ding patriarkas. Ipanalangin mo kami. Ligaya ring sariling linis ding propetas. Ipanalangin mo kami. Sikanandang sariling linis ding martires. Ipanalangin mo kami. Wagas dang kalinisan ding verhenes. Ipanalangin mo kami. Tula ring sariling linis ding kayang malig. Ipanalangin mo kami. Abogado ring sariling linis ding makasalanan. Ipanalangin mo kami. Gevarang sariling linis batbat ning herehiyas. Ipanalangin mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato. Patawaran mo kay Ginoo. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato. Pakiramdaman mo kay Ginoo. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning meto yato. Pakaluluan mo kay Ginoo. Ipanalangin mo kami o sa kasantu-santusan na Virhen ning Aking Lourdes. sukat mga intulid na bangnan king pengako ning ginuming Yeso Kristo. Panalangin aldo-aldo. Ginuwa indung kalinis-linisan, pauli ning emunanong dagul alugod. Karing king tao, migdalit kang pepakit ketang metong kweba. Baming ituruing anak, ama kamalang Bernadette, panigapuko po, kaya ko pamatulan mo saning puso ko, king kaya kang kaisipan. Pamamilatan at kanita Ginoo ko antimo iting pamisabol ketang kwebo, king Lourdes, kanita, batis apani batana ning pamanyaman, malino ampuan makanono adanumnum ang makakayap king katawan itugtog mo naman sana kening kalulong kaladwa ko iting makayo mo at mawala ng danom ning malagrasya barang patdaning kawa ko sablang tula ketiking yato at linisan ding kaladwa ko bayang magkamit ketang kiligaya banwa. Yan nasa. Goson ning King Virhen de Lourdes. Lisya ning lungkot ampong kasakitan, kepandigan ning masimong rosal, lisyan na pablasang ing Virhen amalam king tula, atin ning magmulang titiman. Virhen ning Lourdes sa kekeng indu ampunan mo keking pakalulo mo. Ing kayang imalan maputing busilak, layon ing pundong amusta, ning lidlad, bano nga sa likot, ding anak ng liyag ampon, ayampon ning ding ingsil apalad, layon ng
lalamding maputing bitis na maging pamuti iyang sampaga. Virhening Lourdes, sa keking Indu, ampunan mo keking pakalulom mo. Kabud na panakit kayang Bernardita, anyang kamumulan, may uman inglob at lob na dapot, penga kayi mi pabalikwas yat leko ing takot nga nang sinabi na. Lisyaning lungkot, ampong kasakitan, ulinging virhen king tulan, net titiman. Virhening Lourdes, sa keking Indu, ampunan mo keking pakalulom mo. King malanging gabon, karalpak daring miyon kamal abitis aning Maria, misapwak yamisan layon sinibot, paing metong aulong matinot marimla. Yang larawan ning tula at kanuanan, kenumang tao bibye na pakamal. Virhening Lourdes, sa keking Indu, ampunan mo keking pakalulom mo. Karin pinparati ding kalulong bulag, makatiman la at makayanig at madla ng pili at emilakad ding karing supang da, mumugse at maralas, o karakaldara rakase detaning malungkot pematulan mo o indung malugod. Virhening Lourdes, sa keking Indu, ampunan mo keking pakalulom mo. Sumisiyat pilit ng mas makasalanan nung ika o sumao po birhen o nalagyuning pusanan mostang mitiman isnaman devotion king kiyakang pakalam at pamibalik ing lugod ning melingo kayang darampal ing king arap ning bino. Virhening Lourdes, sa keking Indu, ampunan mo keking pakalulom mo. E napagmulalan, di naman ng tao, tulat kanuanan, kaya kami babiye mo at alang kabas, minlunga, yamong pamitimtiman ning pangindu mo, ulingin tanda ning pangatawad mo, tutuo ng emusning at pangakagli mo. Virhening Lourdes, ampunan mo keking pakalulom mo. Virhening emusning king pangapalyari mo, Ipanalangin mo keking igpa, ampon, bait may inganak no, manalangin. O Diyos, king ulining kalinis-linisan ng pangakaglining Virhen Maria, misadyaya king kasautanan ng bugtong mong anak, paniga puke ka baking pamagmasusi mo king pamantangal king Virhen, apakarasan mi naman sana, ikakayap din kaladwamit katawan, ulining ginuming Heso Kristo. Yanasa. Kilag yung nagigpampo ning anak ang poning banal Espiritu. Amen. Amen. Tapo, hingin duning halanggang saup. Indung alang musing kedaralong ban adwan muking Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming beitan at ding sablang bansa diyan mong kapayanan. Ave
Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyuning igpamponing anak ang poning banal na Espiritu. Amen. Kapatad, anti mong anak na ning nuwa na binduta mo, makatipon tarap ning mapagmalang larawana, ban parang lang tayat manalayan para king hanggang kailangan tamo. Uli na ningeta matampang anak, adwan tapa mo, impakalulot kapatawaraning Diyos. Mapamakalulungig pa, tinubod mo yung dibinong anak mo, bangat busa na kami, kapamilataning kamatayan at pangasibling mebye, at bandi na kaming bayong be. Kul na nitigawan mo kaming anak mo, bami kakalugod kami kang Kristo. E mo may kataplan king milabas sa panahon, kelingwan meeting matas dangalan, mi kasala kami karing kekeng kapatad. Lepas tanganan da ka, mapamakalulungig pa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak, king kasalanan mi, adwan ming pakaluluan mo kami, bibibigay kesa na kapilanman, antimong tunay mong anak at tapat. Mariang alang dungis, talaning mo me pilibayuing pamaglalang, magdalang tagumpelaban king marok. Ang pon pamanat bus king ketawan, damdaman mo sanay kekeng dalong, lawen meeting yatong tilpakan mo, iyachat mong gamat mo ke kamingan. Mariang alang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, iking pakaluluan, panlualo mo, kesa hinduming malam. Saupan mo kami, manggaman kapilan, damdaman mo, sanaing kekeng dalong, lawen meeting yatong tilpakan mo, iyachat mong gamat mo ke kamingan. Mariang alang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobena, pakamala na induning alang hanggang saw, manibat king krus si Jesus bingena kake kami, ban maging indumi, ikaing maganakang dili, ing malugod dili ka ring sablang indo, malugod mo king balikdan, ikaming kaya kang anak, ngini nga duwan ming kaya kang saw, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inya nga tsuka paketi king yato kalgura na indo, biriyan mong di na kaya kaking kasakita na ning kaya kang anak, uli ning sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugod ning igpaning Diyos, tinggap mo yung kayang kaburian agyang emo atalos. Ikami man ating keng krus ampong kapag subukan, pamisan-misan may bugna keng misaldak akapibabatan, lusok may pakamala na indo, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at ikapanaligan king Diyos.
Ipaganakamo kaya kami langpat na ing lugod ning Diyos kaya kami. King pakibatanong anding panalangin miking bagay anong makananulang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo la ring puso mi, ban adalami ing kurusan ti mo ing dibinong anak mo. Saupan mo kayong makatalos king ninumang dara kay king krus ng Kristo. Alang salang dumake ya naman king pangasubli ng mebye. Lusok ka pa kamala na indo, nangisipan mi la ring kay king pigagap. Emo pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugod mo karing aliwa. Saupan mo kami ngayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing pagkapagnasan da rin hanggang at tsuketi makipagnobena. Pagamuha mo mi kaya kakekeng indo, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo laring malungkot maging mayansayang kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran karing liligalig karela at ibalik mo king Diyos detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na indo, saupan mo kaming mangilag king kasalanan na mikawani kaya kami. Kingig mga tsubanwa at king balang metong at metong kaya kami. King mipnong kapanaligan kaya ka, bibili ming sarili mi, lalam ning mantuning mapanluwalo mong indo, at panatag kaming manalig king mayupayo mong kasaupan. Yanasa, panalangin para king pibale-bale. Indumi nga langgang saw, pinilira kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mo la rin kekeng pamilya, king malusok mong lugodindu. Manano na sana yung sakramento ning kasal, buklora na lang matalik ding miyasawa. Bang kanita manatili lang tapat, king metong at metong kapilanman, at mikalugod la, ang timono makanano yung lugod ng Kristo, king banal a kapulungan. Bendisyonan mo la rin sa blang pengari, luguran dalat sana at pakamalan ding anak. Apenibala na karela ning Diyos, ibiyera sanang parati karela, ing alimbawa na ning tunay biya Kristiyano, sopan mo lang panagul ka ring anak daw, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ang ding anak, bang luguran dalat igalang, ang pong pamintuan ding karelang pengari, king malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala, ring kaya nakan ngeni. Dinan mo kayangan masabal, king dapat ming dikilan, banggawan ming kekeng dake, kanita maging santungan nining kapayapan, ing kaya kaming pibale-bale, antimoy sarili yung pibale-bale, karing Nazaret. Ikain kaya kaming uliran, sopan mo kami, bandagol aldoldo, into neming lugod king Diyos, at karing paraming tao, bang kanita, ing katuliran, ampon kapayapan, masayang magari, ing kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Amen. Kaya duwanan king indo ning alangangang saw, Santa Maria. Panalangin mo kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan. Panalangin mo kami. Kekeng indo ning alangangang saw. Panalangin mo kami. Igeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugodain do, sopan mo kami. Ban mikapnon kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutuking lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugodain do, sopan mo kami. Banaldo-aldo, lalo kaming maging kawangis ng Jesus Antimoy ka. Malugodain do, sopan mo kami. Ban maging mamu kamit mapakumbabalob, antimoy kaya kang anak ni Jesus. Malugodain do, sopan mo kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamikaluguran mi king Diyos, kabang kaba, pauli na ning kasalanan ay sinisya. Malugodain do, sopan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ning pakalulunat kapatawaran Kristo, kisakramento ning pamagkumpisan. Malugodain do, sopan mo kami. Ban atalos mi king Diyos, magsalitaya kaya kami karing mga palyari king biyemi aldo-aldo. Malugodain do, sopan mo kami. Banaldo-aldo, manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo king oras ning tukso. Malugodain do, sopan mo kami. Banatalos ming ulaganing pamanyang baking Diyos, sabi-abe king Eucharistia. Malugodain do, sopan mo kami. Bandaguling lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilataning maralas apamakinabang. Malugodain do, sopan mo kami. Banigalang milaring katawan miyanting santunganing
ning Espiritu Santo. Malugod na Indo, sopan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilatan ng malugod ming masabal karingaliwa. Malugod na Indo, sopan mo kami. Ban napakilala ming dangalanan ng pamagobra kapamilatan ng pamanyapat mi karing mismong obra mi, king mit mong sipagan at kalausan na loob. Malugod na Indo, sopan mo kami. Ban patawaran mi laman iba't karing puso, miretang linapastangan kaya kami. Malugod na Indo, sopan mo kami. Ban akilala ming dewa kanan ng pamagdulap ki sarili ming kapakanan, nengati namang mapeperwisyo karingaliwa. Malugod na Indo, sopan mo kami. Banggonyat kami para king matulid tapami palaganap king pabandyanan ni ting yato. Malugod na Indo, sopan mo kami. Bani dake milaringaliwa king gelingan mi para king kasaplalan ng komunidad. Malugod na Indo, sopan mo kami. Bantanggapan ming king katungkulan king komunidad king espiritu ng tapatapaman yoyo. Malugod na Indo, sopan mo kami. Baning banal na espiritu tarian at pasikna ng Santo Papa Francisco, ding obispo ang ding pari. Malugod na lalong- Indo, la- sopan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakalabokasyones, kim pamagparit, bierelioso. Malugod na Indo, sopan mo kami. Ban adalaming belwan at lugod kang Kristo, karetang makibalo keya. Malugod na Indo, sopan mo kami. Ban king nano mga tutuklas data papalto kaya panding tao, balo ming kilalanan king Diyos, iyang makiupaya kaya kami ampon king sabla. Malugod na Indo, sopan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinaning igpangatsubanwa. Malugod na Indo, sopan mo kami. Bang kanita matya kami at yuking kapayapan at pamakikasundo kang Kristo, ampon karing paraming tao. Malugod na Indo, sopan mo kami. Ban may pamatulong kami king kamatayan, daring pakamalan mi king biye, paulining kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugod na Indo, sopan mo kami. Banding kapatad ming miyango na biye, agad na lang midakayanan, king pangasubli ng mebye ng anak mo. Malugod na Indo, sopan mo kami. Ngayon itahimik tamo pong manalangin para karing sarilitang kapagnasan. Banal na Maria, sopan mo ka rin kayong kailangan. Ipanalangin ming kabilugan na balayan ng Diyos. Manano na sanang may payabot ngan kaya kami, hingalangga mong sao. Gino, Binyeme, Maria, kaya kami, ban maging induming makatalagang sumaup, kaya kami, king balang penandit. Ibiyemo kaya kami, grasyang magsakdal kami kaya, king nanong kekeng kailangan. Yanasa. Induning Diyos, induning Diyos, nanong mo'y ngadwan mo. Aliwaying bandinin yato, yaning tulang ko paso. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningimbot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, I Jesus abandi mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit meng anak mo, anong no kumi sad-sad induning Diyos, induning Diyos, oy ningaduan ko. Nung miras na sa ing tauli kong oras, agad may pakit kako. Panalangin a kapasalamatan. Ginoong Kristo,
tunay tsuka king kasantusan ay Eucharistia. Sa sambanda ko, may tulayang igpa, king ihampong ika, mi kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundunan ng sabla, king sarili na. Ipagkalog mo kaya kami, ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ning pa, para kaya kami. Lawos kaya sana loob magsalbat, karing kasalanan mi, at layon kayang gawang kapaglarinan, para kariti. Kapamilatan mo, pasalamatan mi hanggang igpa, para king kalam na ning biye, lelangan ng sablang makapagmulalang bagi, kiti kingeto, para kaya kami. Aba lumilasan ang gamitan masalese, bang kapamilatan da, daguling lugod mi, para kaya ka. Babuan ning sabla, pasalamatan mi hingig pa, ing tunubod na kaya kaming, pera maragul diling tanda, ning kayang lugod. Bang ikabos na kami, ating hanggang lelangan. Kapamilataning kamatayan mo at pangasubling maybe. Pasalamatan da kagino, ing binyeme kaya kami, ing mismong indumoy. Bang maging indumi ang alanggang sao. Manano na sana, ding dakalakalam, at inggap mi ulaning kayang pamamilatan, at lalong-lalo na ulaning pamagnobena mi. Di na kaming lalong maragul kapanaligan. King malugod ng pakalulo, ning Diyos, ampon king alangga ng sao, ning malugod ming indu. Daptan mi sana kapilanman, ing banal ng kaborya ning Diyos, at manatili kay sana, king lugod na kabang-kaba, king kabanal-banal na Trinidad, igpa, anak at banal na Espiritu, miabing dangan ligaya, ampong kapasalamatan, hangga king alanghangga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Jesucristo, piyako mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mo rin kaya kaming kalungkutan, bani pakit mong masala kaya kami, ingulaganan ng Kenan at kapibabata ng tao. Malugod mong pakirandaman din kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalob mo ing detasanang hanggang ating kapanandaman, paulin ng sakit, akilalara king makabilang la karing may pili, ayawsan mong nuwan. Saupan mo lang makatalos, king kayabe mo la king kaya kang kasakitan, para king pangkabos ning yato. Yenasa. Manalangin tamo, Ginong Diyos, kapamilatan ng misteryo ng kamatayan, at pangasubli ng may biyening bugto mong anak. Dapat mo yung pamanatbos king ketawan, king mit mong kapanaligan, papasyag meeting misteryo, king sakramento ng Eucharistia. Saupan mo kami bandago lalang likat, imbungan na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Yenasa. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. King lagyo ning igpampo, ning anak ampo, ning banal na Espiritu. Amen. O mapamakalulu, ampong mapagmalasakit ay pami. Aminan maliring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keko,
ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami keka kaniting masipita pa mangailangan mi. Adwan mi keka ing kambila na tingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakal a kasakitan ke kami, at may kamate na karing dakal a tao. Adwan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat me ke kaming makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat kim pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablam pa magkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi laring sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyo la karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, kim pamaglingap karing masakit, e mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laret ang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang meyango na biye. Pagkalam mo ke kami, ing grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami, kim pamagbaying lubat kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keka, king kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami.
Maya pagat panapon po kay katamungan. Kaniting balang lamisa, ya betala po ka rin kay katang panalangin. Ing kapasalamatan ng balayanan ng Maya Papastul, lalong-lalo na yung Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Gloria Matic, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Nestor Pagku, Mayor and Mrs. Eduardo de Mandato, Cap Marieta Vitug, Special Intention dari Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Ether Manik Celso, Mr. and Mrs. Fidel Gosun, Mr. and Mrs. Adilberto Garcia, Jennifer Martinez, Canberra Puring Karelang Pamilya. Birthday blessings para kay Normy Tagalang at Leonis Samatic. Para king quick recovery ng Maria Baluyot C. Kingalanggang kapaynawan daring kaladwa dari Rasing Basa king kayong first death anniversary. Princess Shaina Kabuso king kayong 5th death anniversary. 40 days ng Alan at kaladwa dari Leonor, Noli Sr., Edwin Conrado Sr., Diosdado, Epifania, Lydia, Azucena, Marcia, Raymond, Janet, Edwin, Alejandro, Juanita, Segundina, at Javier. Yabe tayo naman po ka rin kay katang panalangin ng kaladwa ng Roy Bognot, akasalukuyang makaburol kete mortuaryo ng parokya. Talakad tampo, antipona para king pamagmula. Makiwangis ko panandam kang Kristong Jesus, meging mapamintuya ang gaking kamatayan. King lagyo ng ipap, puning anak, kampuning Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kay kayo. At kekaan timurin, Kapatid, isundo tayo kay katamong kapagsadyan, para king ka-fiesta na ning Nuana Virgen ning Lourdes, kaniting kadwa ng Aldo, ning kay katamong Triduum Mass. Kaberin kay katang panalangin, kaya dwanan at kapagnasan, makanyan mo naman king debosyon, king induling alananggang saup, sisyan tala pa, at panyawad talang kapatawaran, ding sablatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling mi kasala kumbina, kingisip, aman, wat dapat, at mi ay liwang kakulangan. Ulinitay panigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang Anghel Ampon Santo, at kay kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos sa ginutam. ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawa na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Bie Alananga. Amen. Ginu pakalulu. Gino pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Gino pakalulu. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, paulining katimaw, kapamintuan ng Jesus sa kekanganak at talasuyo, binayuming metoyatong menabuking pamikasala, itimawa mo kami king kasalanan, at pagdala mo king tulang manatili kapilanman. Itingan po adwan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyet magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo king pangadiyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibat king mumunarang libro ding ari. Karingaldo reto, ing kabantugan ng Solomon, abalita ning reyna ning Saba. Inya itimig sariyaya kang Solomon, baneng panyubukan karing mga sakit ng kutang. Migdalayang binang maragul a kayamanan king pamamuntana Jerusalem. Dakalakamalyong kargadong kondimento, dakalaginto at diamante. Karas na kang Solomon, inapagnakeya ing sablang burinang sabyan. At isolomon at inyang makasadyang pakibat, king sablang kutang na.
Metong man alang masakit ka rin kayang kutang, ayena mo agyong malinawan ning ari. Inyang ikit ning reyna sabayng sablang kabyas na ng Solomon, ing palasyong telakad na, ing pamangan ayapag daking lamesa na, ding tuknangan para karingkeyang opisyal, ing masanting dang pamyayadwangan ding mga siwa king palasyo at reyno, king karelang uniforme, ding keyang vinero, at ding ayin adurulukan, adaraon daking templo ning Ginu. E abot paniwalan ang gaking asabi na king ari. Ing sablang abalitan ko karin king kakong reyno, tungkol king keka, at king kabyasnan mo, tutupin pala. Hanggang kumiras at tengalan ko karing sarili kong panimanman, ko agyong paniwalan, ing pemali tarakako, man palakapit na, ing sasabihan da. King kabyasnan at kanawan, lalagpusan mong palak, ing abalitang ko tungkol keka. Pangasayara ding abe mong babae, kapalad dareting ipos aparating magsilbi keka, at daramdam king kekang kabyasnan. Mipuriya ing ginong kekang Diyos sa migalub keka kaniting kalam, at milukluk keka king trono ning Israel. Pauli ning alang kupas alagud ning Ginu para king Israel, gewa na kang ari, ban ipairal mo ing batas at katuliran. Kaybat inampangananing dinala na 20 talentong ginto at dakal a kondimento at diamanti ing ari. Nami kadakal pang kondimento ayan ti karing binyening reynaning saba king aring Solomon. Ingamano ning Ginu, Salamat king Dios. dalit apakibat, ingasbuk ning taong makatuliran, kabyasnan ing keyang papalwal. Ingasbuk ning taong makatuliran, kabyasnan ing keyang papalwal. Ipagkatiwala mo ing biyemo king Ginu, manalig ka keya at saupana ka. Pakit ng maslag ing kayapan mo, at ing kekang katuliran, antingal doning kagduan. Ingasbuk ning taong makatuliran, kabyasnan ing keyang papalwal. Ingasbuk ning taong makatuliran, kabyasnan ing keyang papalwal, at ing keyang dila iapsena ing katuliran, ing batas ning Diyos, king puso na at tiyuya, kayayang tutuparan, king pamibyebyena. Ingasbuk ning taong makatuliran, kabyasnan ing keyang papalwal. Ing kaligtasan ding taong matulid king ginumanibatan, ing karelang santungan, king oras ning kaligaligan, saupano ning Ginu at iligtas. Ikabus no karing gamat ding taong marawak, uling Ginu yang pagsantungan da. Ingasbuk ning taong makatuliran, kabyasnan ing keyang papalwal. Parangalantaya po'ing maya pabalita. Aleluya, aleluya. Ituro mo kakuring kekang dalan o Diyos ko, at tayrian mo ko king kekang katutuan. Aleluya. Ing ginumanatiliya kay kayo. At keka antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Marcos. Ligaya keka o Ginu. King panahon na ita, inawas na lang Jesus ding nakalatawat nga nakarela. Ikongan, makiramdam ko kanako at tingiran niyo. Aliwa, ing lulub king sbuk ning tao, ing makarinat keya, no na itang lulwal king asbuk na. Itang ating pakiramdam, makiramdam iya. Inyang likwanan na ring kekaldan, may laos siya king bali,
at kitnanderi nga lagad na tungkol king talimhaga. Pekibat ng Jesus karela. Wala naman wari yung tidyan. Wari balo king aliwayang lulob king tao ing makarinat kaya. Iti at hataglos king kayang puso, nune king kayang atyan. At kaybat, lumwal mo naman kaya. Kaniting sinabi ng Jesus, pepakilala na king insablang pamangan, malyaring apangan. At nga na pang tinuglong, ing lulwal king asbok ning tao, yang makarinat kaya. Uling ketang manibat king puso na, karin magmula ing marinat kaisipan, at yang mitutulak kaya ban dapat karing bage marok. Pamanako, papakamate, pamakapangatawan, kasakiman, at pamanyapat karing bage matulid. Ing pamamirayit, ing alang kanayunan, ing diriya, ing pamanyirang puri, ing ketasan, at ing kamulangan. Iting sablang karokan, manibatan, king puso ning tao, at ing makarinat kaya. Kapatid, ing mayap ng balita ning kikatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Mayap pagat panapon po kaya ko nga. May pagat panapon po. Swelo tampo, abita yung kikatang malugod na Mayor Di Mandato. Mayap pagat panapon po. Ini po. Yang peka maya pabalita para kimparing mataba. Bakit? Nanong sinabi na ning Gino, aliwa kano itang lulub kingasbuk ning tao, yang marok nga na pang sinabi, ing gana tayo ita, papakilala na kinging sablang pamangan, malyaring apangan. Kasi po nang kahi, potang makipagbisita ko karembali, tin mong mag-birthday o kaya ting okasyon kita karela, agad na mong kutang kare nga abihek ko, na anong paborito ng pamangan namong ngara? Sakit no buntok day nga abihek ko. Bakit? Gana-gana paborito ko Kaya po sakit buntok ne po, ito isadyara nga nita. Mapamkutang mitang kabaliktaran nanong nakakanan among. Ala. Gana-gana, kakananan po. Anya pumaya pabalita ka na ako gana-ganang lulob ingasbok ng tao, alang, marok nga na ning Gino. Pero let's go deeper. Nanong sinabi na ning apong Gino, aliway tang lulubing makarinat keka. Nung nano kanu, ing lulwal kingasbok mo. Wapi naman, gana-ganang lulwal kingasbok tamo, manibatan king puso nga na ning apong Gino. Anyapin, kailangan may imbitasan nano yung lamana ning puso mo. Nung yung puso mo, kaamuyang sukal alub. By the term itself, sukal alub. Burin sabyan marinat. Burin sabyan mabulok. Burin sabyan kasanting. Anyapin nung ining lulwal keka, ita kanita yung magumpisay karokan. Kanita yung magumpisay dapat mayap. Anyapin telad tarana lang ng apong Gino, muli ya ketang peka maragul at mabayat na kasalanan uli na nitang ing nasana ning puso mo. Ingat tsuking pinubluban niyang pisasabyan, nung ini sukal yang lub, mamungaya at lumwalya, anting marinat mo naman, makakarok at bigit king sabla, king kekang kapatad, maragulya, i-inflict a pain, bala mo i-ibye, kasakitan kaya, uli na nitang kekang depatan amarok. Pero, nung ingkem pinubluban mo, kalausan niyang lub. Kaya pa po balong may gamit yung salitang lauslub keng marok. Maralas magagamit niya, lausya lub memye. Lausya lub memisita, nepo. Lausya lub mikalub karingaliwa. Potang lausya lub ingkekang ganaka. Potang lausya lub ingkekang kayapan. Potang lausya lub ingkekang lugot. Kanitaya po tune mayap iti. Kaluguran kong kapatad, o ini ing panagkat na ni nga pong Gino kay katamong
to really see what is deep within our hearts. Na ano yung laman ng kay butura na ning puso tamo. Nung iti malinis siya, nung iti wagas siya, nung iti laus siya lub, kanitaya makarapat king kayapan, kanitaya makarapat masanting para karingaliwa, kanitaya makarapat at makalugod dalise para karingaliwa. Ngayon po nga tsuta na king kadwa ng aldo, ding kay katamong triduum mas king wana virhen, halata ng mga liwampia limbawanan nung emuya, ing kalinisan ning kayang puso. Amigbunga ketang kalausan na lub pane, tupad king kaburiana ning ipa. Ing kalausan na lub sumuyo, king kayang anak at king misyon na ning kayang anak. Ing kalausan na lub magmasabal at maningat kay katamo anting anak na. Oy teng kay katamong apusan, oy teng kay katamong pialimbawanan, palapit na pong lungob ing panahon na ning Kwaresma na po. Anyapin, ditak-ditak, umpisan taning lilinisan ing kay katamong puso, ing kay katamong pilubluban. Uling nganapin po ning dalita pakibat, ing asbok ning taong makatuliran, kabyasnan ing kayang papalwal. Mo yung kabyasnan no ne lugod at masabal ing kayang papalwal. Amen. Kaluguran kong kapatad, biya tamong makatipon keti, ban aranasan pasibayo yung misteryo ning kekatang kaligtasan. Manalangin tamo king lubos mayupayang Dios, ban itugtog na ing mabilog gayato ing labis-labis ng grasya. Ngatangan pong sumabi, o Ginoo, linisan mo ring pusumi at ding dapat mi. O Ginoo, linisan mo ring puso mi at ding dapat mi. Para ka ring sablang mitagulaling king biera king Diyos. Ban king kapamilataning kayang grasya, manatili lang tapat king karelang pangako. Manalangin ta king Ginoo. O Ginoo, linisan mo ring puso mi at ding dapat mi. Para king kapayapan pilatan daring bansa, bang mapawi ing sablang kaguluan at ding sablang balayan, mabiyasa lang sumuyo, timawa king Diyos at king metong at metong, manalangin ta king Ginoo. O Ginoo, linisan mo ring puso mi at ding dapat mi. Para ka ring mga tuwang magdusa, king pamagdili-dili at sablanguring kapansanan, ban apakit tamo, ing katang lugod, kapamilataning pamaglingap, karela, manalangin ta king Ginoo. O Ginoo, linisan mo ring puso mi at ding dapat mi. Para kaya katangan makatipon keti, mabiyasta tasanang magtimpi, king sarili, banding puso tamo at labi, manatili lang malinis, manalangin taking Ginoo. O Ginoo, linisan mo ring puso mi at ding dapat mi. Tanggapan na saning Diyos, ing kapasalamatan tamo, yulinosan ang king karyanang maligaya, ring kapatad tamong may hango na biye, ipanalangin tala king Ginoo. O Ginoo, linisan mo ring puso mi at ding dapat mi. Ngeni adwan tamo, ing sarilitang kapagnasan. O Ginoo, dindam mo ing panigapu ning kekang balayan, balikdan mesa ng mitmong pakalulu at agad mong pakibatan ing kayang kayadwanan, kapamilatana mo ring Kristo, Ginoo. Amen.
Mipuri ka, Ginong Diyos, king meto sikluban, ulining kekang kaya pantinggap ming tinape yang pang mikeka, tinape bunga ning gabun at pipagalaning tao para keka bagawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos kapilanman. Mipuri ka, Ginong Diyos, king meto sikluban, ulining kekang kaya pantinggap ming ala kayang pang mikeka, ala kay bat king ubas at pipagalaning tao para kaya kami magawang inumaning kaladua. Mipuri ang Diyos kapilanman. Manalangin kayo, kapatad, bandating kay katamong daon, matanggapla arapaning Diyos, simpang mayupayang tutu. Tanggapanes saning ginuy ting daon karinggamat mo, ki kapuri at ikaligayan ing kayang lagyo, king kakataming kasaplala at ing mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Oy pamimiglalang, ing tinape at tala kabinye mo kaya kabibilang pamanganding keking kaladwa, maging sakramento no sana ning kaya kaming kaligtasan. Itingan po aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at tiliya kaya kayo. At kekan timurin, Yat dayo ren pusuyo. makayat nano king ginu, Pasalamatan tayo ing ginu, adios tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Dios king alananggat lubos mayupaya, king lugod kaya kayang lelanganing tao, at inyang mga intulid yang miparusan king kekang pakalulu kaya kayang kinabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatana, ring anghel at ding sablang koro ning banwa, mit mong kapag mulalan lang sasamba arapan mo, ing siwala mi makisan metong sana king karela kabang kakantaring mit mong tulay dalit ning kekang ligaya, yang amingan sasabi. Banal, banal, banal yung ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuying banwa ting yato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyuning ginu, o sana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sare tingayin, kingambun ning espiritu mo ban para kay kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang may pagtaksilan niya at manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na kapirasone, at binyene karingkeyang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, abidaon, para kay kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon, kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananye at minum kayo kaniti ikayungan, uling iting kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para ke kayot para karing dakal, para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan niya itiyan ting kapigaganakan kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mo, linupig mo yung kamatayan mi. King pangasublimong mebye, siblimo yung biyemi. Ginong Jesus, datang kang maligaya ke kami. Ini ang ening gaganakan ming kamatayan pangasubli ng miye daraon miya keka o ginu ing tinape ning bieting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuwing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayatu, baniganap me king lugod, muna kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino ing ke king Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanaya ning pangasubling miye at ding sablang meyango na biye ame nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening nuana Virgen Maria induning Dios. Kambe ng San Jose, ingmal ng esposo. Ring nuana apostoles at ding sablang santo sa may matula keka king kekabaning panahon. Layon puriyan dakat paligayan king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, simpang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. Ngeni po king mitmong kapanaligan at lugod king ipa, pausta mo king panalangin at tiro na ning Ginoo. Ibami ayat chubanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mi pamintwan ng lub mo kay tisuli pantiban mo, ing kakanan mi king aldo, ibiye mo kay kami king aldo ngeni, ampon ni patawad mo kay kami ring sala mi keka, anting pa matawad mi karing mi kasala kay kami, mga yam kay paisaul king tukso, nunay ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at bipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miyang nuwana paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kay kayong kayarian ating kaypayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni, sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan ming kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, adagpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyet magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kekan timurin. Bakit tapoy may kakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Dios sa milalako king kasalanan ning yato, pakalulwan mo kami. Kordero ning Dios sa milalako king kasalanan ning yato, pakalulwan mo kami. Kordero ning Dios sa milalako king kasalanan ning yato, ibiye mo kay kami ing kapayapan. Niyoing kordero ning Dios, niyoing milalako king kasalanan ning yato, nuan laring mayaus king apuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasana, hanggang king biyela nangga. Amen.
king katawan ng Kristo. Amen. Kaya kayo pong kapatid mi nga tsuking karelang pibale-bale, na may katanggap king banal komunyon, abayan niyo ko pong manalangin, king dapat ting espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka may git king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka, dapot pauli na ningening penandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulanda ka, bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sanay pain tulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, darake mo kami king kabilugan ning kaya kaglugod, at dirinan mo king bayong sika na nalub, kaniting pamagmasusi king Eucharistia. Ding tao ngausan mong magobra keti king yato, maging epektibo lasan ng talapatutuning katutuan ning ebanghelyo, at gawan meng meto nga mabye pangayat subusal na niting yato, ingke kang Santa Iglesia. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Panalangin para king Siklod halalan. tampo. Siklod tapo. Manalangin tamo ban king daratang nga pambansa ampong panlokal a halalan ing tunay ang magari yaing kaburiyaning Diyos. Abe-abe amamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tapong ipanalangin, iligtas mo kami, Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo, king pamamilit, pamatakot, karahasan, ampon terorismo, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot king katutuan, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamagsuhol, kasakiman,
ampon sa buwatan ban makapamirait. Iligtas mo kami, Ginoo. King kaya lang malit kim pamaglinlang ampon makiti da panlalawe. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampon kapanyiran a pamangamano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abi-abi tamo pong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsensyami, yayinggawan tune tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning kaya panding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banin dignidad ning tao yung palaging galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding maluka ampon may na, ilaring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamaniyese king kalikasan aliya milako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamisan metong yung mamiedalan kindaklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banal at takot king Dios at lugod, kalupang tao, ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo, itamongan po, pastol Pastol ning ning kaladwami, kaladwami, ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika, ya ing pigkalugmo ke kami. Metong apanagkat, ban subuyo karing sabla, ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo ing politika king bansami, antimoing pamanantabe mo ke kami. Manano na sanang ing pamamantabe mi king politika, para karing botante ampon kandidato, mamye parangal king malalagyumo, at makasawop ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alananga. Amen. Talakad tapo. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At kekan timurin, bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutuk, ang bering kekong familia, kilagyuning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daone, humetana king kapayapan. Salamat King Dios. Maya pasisilim po kekongan,